Nimbano orasyon manen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ha? Hala? Awan matan dito tinagluganan ta, anaya. Pinanawan data ka din, Monray. Ala? Ha? Naimasan tamot nga minang tinagnag na iti kalsada itay. Sapay sumit ngatan. Kasano itan ngay? Mala, aguray talata dito eh. Barang adda lumabas a pagluganan ta, Monray. Nabayagan ta ngamin itinapanan ta. Ti amoda siguro saan ta nangaglugan. Ha? Adda waiting shed ijay. Intag tugaw ijay, Monray. Wen, anaya. Tapos asumungad, anaya. Sige, taparaak. Para! Napuno mo na eh. Napuno mat amin ang mapalabas ta abas, anaya. Wan nga rod. Ay, sapay sumipngatan. Ang saan ta mapukawan itinamnama mo na Ni, adamanan logan. Saan mat abas, anaya? Ha? Makaamo ditan. Paraan talat tanday ta avan mo na agpriti tamad. Para! Ano ba, Janice? Sir. Makilugan kami, please. Agpriti kami. Ala, may kayo? Lugan kayo? Agyaman kami. Umaykan mo na Malyong, nasipngatan. Ngam awang pailaang ni Monray. Kinuntak mo ka dain. Ay, nawaw. Diyak kaya't adisturbuan ti moment dakin ni Anaya. Ay, nawaw. May imagine ko pa niyang. Sigurado ang nagdaton manen ni Monray kin ni Anaya. Ket, amhangan No. Inaklon matin na anayan ni Monray. Kat saan dan akayat ti agsina. Iso anarabiyan dan ay nawaway na. Malyong, di ka agkampante iti pampanunutam. Ay. Awagam kit di ni Monray. Wano saan, di anak mo. Rabiin, ngam awan da pailaan. Ay nawaw. Amangan no nagawi din iji balay ni Monray. Panyang. Kasano ang makasigurado ka no di mo matawagan ida? Ha? Ay. Anak mo jay masaknan, Malyong. Apay akas laawan dadanagam. Ay nawaw. Sana kasta. Sige man lang, Panyang. Sige, tawagak ita na nawaw. Nervyosa ka launay, Panyang. Nay, teka na ka. Hello, Rukaw. Hello, Hulitag. Mawag kin ka na riya. Ibaga man nagkuyog tayo di kalman. Kaya naturog ak dita, ha? Nay, apayaya, kana ka. Di ka nagdamag pa, Hulitag. Basta ramidam timbaga. Bye. Hello, Rukaw. Nay, kasan mo nga taday tuwing ay. Imawag inikalman ni Madam Ariela. Imbagak asaan ko akadwa ni Rukaw. Wal, awanin Ang kukuntran di ibagbaga. Naglado mo't ngamin nga imawagan na siya ka na ka. Awanan! Pasig alalaki ti kaduami dito ifan ang kiluganan. Kasla sa bali tiriknak. Pimartak ti panagtibayok. Anaya, sa dino na bandatayan tayo. Tiyak nga rod matamon, Ray. Manong, anya alugar da ito yan? Manong, dito'y kaminsan. Dumsaag kaming dito eh. Sika lang ti dumsaag, lalaki. Agbati ka, Miss Beautiful. Sana mabalin nga agbati ti kadwak.
Anaya, umikan. Kakadwa, pakayon ti makam mo iti day ta lalaki. Sige, sige. Agwati ak. Sumurot ak kada kayo. Basta saan nyo adang rantig agwak. Kan makaisis buak. Umis buak kumabibiit. Umikan mo rin. Tumaraitan. Anaya. Darasam mo rin. Di na kasamakan. Sumput ta dito. Darasam. Anaya. Tagarimon rin. Hindi ka agsasako. Hindi ka agkut-kut eh. Taamangan numadlaw datan ito'y naglamangan ta. Agyamanag. Tinmalawdan. Anaya. Sorry. Sorry, iti anya. Sorry. Ngamin. Saan ko ana para magdagay kay alalaki? Siya ko matirumbang amang yali kakakan ka. Ngam, awan tinaaramidak. Iso akapilitan na naglimang ta. Munre, kapilitan nga aglamang ta. Taadudang agkakatwa. Saan ta akabaulan ida? Anaya, Agyaman takit di iti Diyos. Tainsalakan na ta iti mabalin apakaisagmakan ta. Mala, tumakdar ta dito yan. madamdam hapay. Ang mga noag sublida. Ha? Dito itapay na ang anaya. Saan tapay lang ako kasin ti panagkinarakop ta. Munre. Aday ta. Nayaplag kon ti jacket ko. Dito yan ti pagiddaam, anaya. Apin inikat mo ti jacket mo kat naglamin. Tap na makaturog ka, anaya. Ala, agiddakan. Agpungan ka dito'y lupok. Mabuti nga ka maturog mo na rin. Ang mga no adda ulag dito eh. Agbantayak, anaya. Uray ta sa lagmat. Bantayan ka ang maturog. Sa anak ang makaturog. Si kalaangan ti maturog. Sa anak mata makaturog, anaya. Aging gangamin itakat agtibtib bayo akpay laang. Gapoy tinapasamak itay. Kunak no maisagmak ta itayan. Wan nga rod, anaya. Mala, agpalabas ta itirabi dito eh, Munre. Ha? Ay sus, agarbisan. Ay, papanantangayan. Ay, paglinungan tangay, anaya. Ala, umay ka Munre. Sumapol ta iti paglinungan ta. Ay, sapay awan makita ta ang balay dito eh. Umay kan, sumapol ta iti paglinungan ta. Balyong, anyangay, nakuntak mo dagiti dua. Ay nawaw. Out of coverage met ngerod panyang. Ay, makapadanag mat dagichay. Sa anak ka makaturog iti ka papanunot. Wen ngerod, agpanateng ka pa yan ay nawaw. Ay, wala rod. Ay, agyaman na ka panyang. Madlaw ko kat napatagmatan kan kadagiti napatag iti biyag ka. Ha, Kasla, si kapayan ti ad-adang agdandanag. May papan kadagiti dua ay nawaw. Kat noor arigan, siya kumatirumbang nga gaburi daw. May papan kadamon rekan anaya ay nawaw. amumet anaya si dagan tiriknak ka ni Monray. Kan siyempre, gayam kakat nga rod, Malyong. Ay, Iso a concern nakmatan a iti anak mo. Kan amumet nga awan ti pakibiyangan ni Madam Ariela kan ni Monray san ay Di na pa'y amwan no sa dino ti ayan na ita. uwan nga rod Angam, agyamanak, panyang ay nawaw. Angam no mabalin, tsakaya tagdanag. Iso let's pray and think positive latan panyang. Mala, payam, tagawid ak no bigat. Inakida kitain iji balay no adada na dyan. Nasaysaya at pa'y, Malyong. Anjali,
Itulod nakman. Ha? Sa din mo, mami? Mapanta ijay bangko. Mangirwar kayo iti kwartayo? Apag iso, kasapulak ti kwarta ita, mami. Sa anak amang irwar iti kwarta. Kan mabalin ka di Angeli. Amumat nga allergic ti lapayag ko. Ipanagdaw-dawat mo iti kwarta. Imanihuanak. Tanarnakan pailaag ni Rocco. Jack Mariing. Kasano? Kanayon amapuyatan, tanagla daw asumang sangpet ni Mang Rocco. Hadikan ag sa upay. Agrubwat kakiti. Agawid tan, Angeli. Oh, apay akas ta ti Jaryo, mami? Basta agawid tan. Darasang, pagandaramon ti kotse. Kaya't kun ti makasangpet, ija mansyon. Okay. Oh, saan ang mabalin ti kastoy? Rocco! Rocco! Agreeing ka man! Rocco! Apay ay Ariela. Baka turturong ak pailay. Bumangon ka taag sarita ta. Ituloy mo to ti maturog inton madamdama. Sana ka makaid na nga agpampanunot. Anya ti bagamaya? Daytoy ti resibo ti ATM card ko. Apay adaytoy laengan tinagyan na. Nagdakkel agatan ti karga ti ATM. Ngem apay adaytoy laengan. Ariela, sana napukaw ti kwartata. Inyakar ko lang iti sa baling account. In-transfer ko iti passbook ko. Anya? Iti anya agapo? Ariela, uso itandag iti agbalbalin na biktima ti ATM card. Kaya't mo nga rin na mai-withdraw ti sa bali at ti kwartata. Anya? In safety ti kwartata, Ariela. Kung naikatadanag mo na ya. Ngam apay adi mo man laim bagamot nga imo na kanyak. Pinagdanagnak iti husto. Wala, tapno saan ka nagdandanag? Ipakitak ti passbook ka. Tapno mamati ka. Kan, ayan dagiti daduma pay nga ATM card. Saan la aday jay ti ATM nga addakan ka? Wen, di ka di madanagan. Ipakitak amin kan kadagita. Tapno dinak pagduaduan, Ariela. Agyaman kami iti panang padagusyo kada kami dito'y kalkalapaw yun, tata. Lolo Jose, kudayo kanya. Talakla kayo na kaon. Ubeng. 85 titawan kaon. Ay, enggam kete. Napigsa akpay, balasan ka. Lolo Jose, agyaman kami unay kada kayo. Awan ang yaman na balasan ka. Sana ka na imot. Ayan kay kadwa mo ngay. Agdigdigos iti ayan ti ubog yun dito, Lolo Jose. Awan. Mainom pa'y dayaya dadaom. Nadalos tinanom dito ibalasan ka. Nagmayat na rod, Lolo. Awan ka diti kadwayo dito, Lolo? Awan asawa kan anak yun? Naparaburan kami iti upat nga anak. Iso na lang, tawandan. Ha? Natay na amin ang malasang ko. Anya? Anya't impatay da, Lolo Jose. Natay na iti disgrasya. Nagkukuyog na nga agina ama pa nagpasyari niya syudad. Isuda kadagiti daduma akakabagyan may. Na disgrasya tinagluganan da.
Natay da amin. Ta, nagato, tinakatdagan, tinakluganan da. Lolo Jose, ladingita. Naipalagip tinapalabas. Gapo iti panagdamag ko. Sorry, Lolo. Awan na yaman na, balasan ko. Tauray no agmay may saak. Agsangsangitak, tungkal malagip ko ti pamilyak. Nagkasang, masapol nga agbalina ka na tibkar abang sarang iti panubok iti biyak ko. Kakaiso na nga inikanak ti Diyos iti atid do gabiyag. Nanamak ti imnas ti biyag. Katkas pagyaman ko iti apo anamaswa. Masapol nga agbalina ka na tibkar. Tapno malabanak dagiti panubok iti biyag ko. Saludo akada kayo. Gapo iti kinatib kariyo, Lolo Jose. Talaga akas na balasan ko. Amin tayo, makapadas iti panubok. Agduduma akarit ti biyag ti dumtag iti tunggal tao. Kung nakapoy ka, maabak ka. Gamno na tibkar ka. Laklakaam tulaang asarang taon dagiti panubok iti biyag mo. Balasan ka. Saan ang nagawid ni Monray idirabii? Saan ka di, Tata Malyong? Ayan na ka di? Ay nawaw. Kwa, jay ngay Ma'am Angela. Ibagagtag pa iso, Tata Malyong. Sikat ti mangisungsungsung ka ni Monray, anya? Ayan na? Nagturugan na idirabii? Kay nawaw. Nag-out of town, Ma'am Angela. Nagpasyar ni Monray. Anya? Naglaingan da jay a Monray, tappa relax laang agpaspasyar? Kwa, Ma'am Angela. Karbangan naman siguro ti ag-relax. Maburing mat siguro dito'y mansyon. Ken may isa, no may papan ka dagiti trabaho na dito'y mansyon. Adda kami mat kinipan niya nga mang sandi ka dagita. Ken kwarta na mat kidi tinaramat na nag-out of town, mamangili. Saan tayo mat siguro nga apektado? Juan, nga maapay asaan nga agpakada iti sa dino man apapanan na? Ay nawaw. Saan anak kapakada, ma'am? Taawan kayo kin ni Madam Ariela, ay nawaw. Isuada kami kin ni Panyang tinagpakadahan, ay nawaw. Sino ti kadwana? Kay anak ko, Ma'am Angela, ay... Ha? Kunak to, my God. Talaga nga idaldal mo di anak mo kankwana? Ay nawaw. Saan ko nga idaldal di anak ko, Ma'am Angela? Tani Monray a misma... Boston! Talaga nga awan ti makaatiw iti kinalabid mo, Tata Malyong. Pasensyakan, Ma'am Angela, nga mibagbagak lang matipasit ka. Narigat mo't ano, jak agsasaw. Ang mga nuad-adang agungat kayaw, no jak sungbatan na kita sa lunsod nga, Ma'am Angela, ay nawaw. Na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tulungan kan nga agnatang, anaya? Sige, Monray. Mang nating ta iti sidaan tayo kada Lolo Jose. Nagsingpot ni Lolo Jose, anya? Anaya? Uwan, Monray. Maasyanakan ko na. Agmay may sagaya man nga agbibiyag. Uwan nga, Rod. Lakayan. Ngam agtrabaho pahilaan. Kapilitan nga agtrabaho. Tapno adda pangalaan na ititaraon na. Adu dagiti mulan na pangalaan na ititaraon na dito eh. Nagkagat nga, Rod. Adu timula na anatan, kan prutas. Nagado pa'y timula na akamuti. Iso ang napigsalat ta. Tapasig ang nasustansya dagiti kankanan na. Ha? Ni Lolo Jose! Sige, ituloy mo ti agnatan. Tayo nakitaan ni Lolo Jose. Nay ko. Umay kayo. Tulungan kayo at umakdal, Lolo Jose.
Anay ko. Nasakit sa kanaligos. Anay ko. Naligos sa Allah, apay ngay. Ay, mabiit lang ta ilutag ti sa kayo lulusi. Diyak mo ti agilot. Yung ipalaran ko na. Anay ko. Nasakit balasag ko. May isanan sana. Hindi mo nilutan. Tamagan nung kumarulaan. Siyak tulad na di magilot balasag ko. Tulungan na lang. Makastrag di kalabaw ko. Tulungan na. Sige, mabiit lang nga rin tayo bakti kadwak, Lolo Jose. No kasta? Saan tapay nga agawid, anaya? Saan pa'y munre? Maasyanak ni Lolo Jose. Makonsensya akmat no panawan talatan itikas di akasasaad na. Marigatan amag na. Kasapulan na ti kadwa. Sige. Makaamu ka, anaya. Sana bale. Tayon ko madamdama ti cellphone ko. Ta isapul ko iti ayan ti signal. Tawagak ni tatang. Ta sigurado nga agdandanag itan. Malyong, adda awag mo. Ay nawag. Di anak ko. Hello, Anaya. Kumusta kayon? Ayan nyo ita ay nawaw. Pasensya kayong tatang. No ita lang umawag ha. Yung kayat ko lang nga ipakaamo nga awan tirumbang apagdanagan yung kada kami. Ay nawaw. Pinagdandanag da kami, Anaya. Malyong, kadwa na ka din ni Munre. Ay, kadam ka din ni Munray, Anaya. Wen tatang. Win ka na pa niyang kadwanan ni Munray. Agyaman na. Ay nawaw. Sala siya tagdandanag ditaw eh. Pati ninanam apan niyang anak ko. Dangdanggayan na nga agdandanag piman ditaw. Ay nawaw. Alakit, ingat kayo ditawin. Wen tatang. Saan kami pa'y la makaawid? Ta ipapas mi pa'y tagpa siya. I-off kong tumadamdama ti cellphone ko. Taawan ti kuryente dito ay tatang. Kan agparigat ti signal. Ay, panyang, awan ka no ti kuryente da ijay kan agparigat ka no ti signal. Ala ka sa ritam kiti. Ay. Ala anak ko. Agan anad kayo, Wen. Ingat kayo lagi, anak ko. Wen tatang. Di kay agdanag, tagtek saklat ta. Tapno mapakaamuan kayo. Ay, panyang, agtekstan tulat ta ka na, tapno mapakaamuan ka ta. Ay, sige nga rin, anak ko. Agan anad kayo. Papanamanen, Rocco. Mapana kay San Berting. Inak sa rungkaran dagiti mula ni ulit balik ko. Siguradwam laeng ga ijay ti papanam. Manon nga aldaw akastaka. Kanayon na maladaw ka nga agawid. Pasaray parbangon pa yun no sumangpat ka. Ariela, awan ti madingar aramiden. Katap na mamatik. Di sumurot kay ti ipapan ko San Berting. Oh, nagaddayo. Mabanogak amag na. Saan kan amapan? Awagam laangan ni Baliko. Ariela, saan nga umtas ti awag laeng? Masapul ang makitak dagiti mula. Gagangay la amula dagiti adda ijay. No ar-arigan, ad-ado pa'y tikita dagiti daddo maasani kuwata ngam ijay San Berting. Inaktulungan ni ulit kong agapit ka dagiti nateng, Ariela. Sumurot ka, tap na mamatik ka. Ni Malyong tibaunam amapan ijay. Di kan agbiyahe. Apay ay alapdan na Ariela. Kit-kayat kong arta sa rungkaran to ulit ko. Di ka ka di makawawat? Ha? No awan ti panagtalag mo kanya, sumurot kay ti papanak. Kastalaan dayta. Makabandog ti sumangat dito'y ulitag. Adto ti danaw, kanakan. Uminom ka. Agyaman ako ulitag. Imbagman, tasim marungkar ka, kanakan. Ay, wen. Tao may katulungan na agapit ulitag. Naburas ko amin na nabunga dagiti natang. Awanag ti marabay. Mala. Kwartamon ti mapaglakwam ulitag. Ay na.
Agyaman na kanakan. Tumalog akto. Tindak mo't ag happy-happy ah. Uray tawan mo't marami dyan. At dapat aramidam ulit ay. Ha? Anya, kanakan. At dapat apitan ka. Isurok to no madamdam at aramidam ka dagit apitan ta amulam ulit ay. Jay ka din na ibala-bala. Kadagitin natin amula. Kanakan. Wen, apitan ta dagit jay. Nan. Anya ngamin anatan dagit jay ay ah. Iso day jay tararamidan da green tea ulit ay. Ah, isugayam daya jar aramidin da agrinta. Isumid la agrinti bulong na. Wen, nga masapo lang may pagango dagiti bulong na sa akong to'y lako. Ay, kasya. Ya, doble trabaho nga ron ah. Sana bale, tadoble kita man ulit ay. Iso nga ganos kawan, isurok taramida, tapno amomton na maminsan. Sige, kanangan. Kati kagdanag, ulit ay. Tasabali manen ti umentom iti daytoy. Ha? Ayaw. Agpaisaw, kanangan. Wen, umado ti kwartam. Nulaki di ta aggaget ken natulnog ka kanayon kanya, ulit agbalik. Ay, natulnog akmet akanayon king ka, kanangan. Kano pa aya, asinukir ka. Wen, amin nga isungbat ko kin ka, kanangan. Maya tigas ta ulit ay. Asidag ti grasya ken ka, no kanayon ka, anatulnaw. Gustong dagiti nakalita akamuti mo na. Umdasan da ito'y akanin tayo kadalolose. Sige. Siya kunti mangawit kadagitaan na ya. Pag tinulungan tan. Nagmayat tibiyag ta dito yan niya. Uray kastoy tibiyag kon. Basta kaduha ka na ya. Simple la apa nagbiag ti kastoy. Yung nakaragragsak mo re. Saan la dagiti taraon ti presko? Pati panunot, agbalin a presko. Gapo iti presko nga aglawlaw. Wen nga rod. Nagmayat dito'y. Awan ti problema. Wen nga rod. Mala, mapantan iti kalapaw ni Lolo Jose, monre. Nakaluto ako, Lolo Jose. Mangantayon. Pasensya kayo na. Pagserserbihan dakmatan. Imbesada kayo ti pagserbiak. Tada kayo ti sangailay. Awan anyaman na, Lolo Jose. Da kamikit di tirumbang at trabaho. Tamakipagnanaad kami laan kada kayo. Limtag pa'y lagamin tinaligo sa sakak. Iso ano mabalin? Saan kayo pa'y lakumaapumanao balasan ko? Wan, Lolo Jose. Nagsaritaan min iti kadwak data. Saan mi akabailan ti basta mang panaw kada kayo ditoy, akas tati kasasaad yo. Sana balay. Tagimbag tumat lang na ito'y. Ikikakitila na tinyog. Kanadayap apros ka bulbulaw. Parang agimbagan iti mabit. Basta di yu pilitan ti agunay no talaga amadi. Tada kami pailaan ti makaamo kada kayo, Lolo. Ay, nakababain sa mo to ni Jay asawam balasan ko. Ha? Ay, pasensya kan balasan ko. Ay, nagkasar kayo ka din. Ewan no, agnobyo kayo pailaan. Ha? Kwa. Ada ka din anak yaw? Awan pa, Lolo Jose. Hanggang madlaw anaragsak kayo. Madlaw nga men, anasimpot kayo nga agpadpada. Lolo Jose. Taripatwan yaw, dahi nga ayan-ayat yaw. Naimnas ti agayat. Dahi ti may sa kararagsakan apasat ti biyag ti may sa atao. Ti agayat, kan ti payat. Nang runa no awan ti lapad, kan komplikasyon iti ayan-ayat yaw. Isuasan yu asayagan dahi ta agundaway. Taripatwan yaw ti ayan-ayat yaw. Takas makita.
ket napudno kayo iti tunggal maysa. Ipasimudaag ti kinaragsak yung ngagpadpada. Lolo Jose. Ala. Dawat ka. Asapay la kumatag na nayon tuday ka kinaragsak yung iti tunggal maysa. Kamat Angeli, kunak man no kadwam ni Monray nga umay dito yung restaurant. Ay, pasensya kan Diana. Saan ko ang naitugot ni Monray? Ada ngamin na panan na. Sa dino? Ada inasikaso na, Diana. Ay, sayang. Awisan kayo kumaitya balay? Ada ngamin maangay apaskan. O sige, umay kamin to, Diana. Ikuyog mo ni Monray, ha? Ada agur-ure arigalo yung kanya. Oh, talaga? Anya arigalo? Secret? Basta mamuam to. Kan, promise mo ha? Kadwam to ni Monray nga umay. Sukunan kayong to ijabalayo. O sige. Kaano, Diana? Into next week. Kat tikayat ko, umyan kayo ijabalay. Duwa kayo ka ni Monray. Sure. No problem. Amom, Angeli, napintas ti planok. Para kada tayo atalong iti kabsat mo. No bilang, da kaminto ti agkagasa. Oh, talaga? Karaman iti anyaman a plano, Diana? Of course, Angeli. Mabalin ayamat abaybayan ka. Friend, no anya ti para ka ni Monray. Para kan kamatan, Angeli. Awan pay laang ni Monray, Mami. Malaman ngam awan pay dayjay aroko. Anya kayo matan, Mami? Ni Monray ti bagbagak, saan adayjay amang roko? Ni nga rodroko ti pagab-aburidoa. Anyat bibiyang ko ayay ti dayjay amon, Ray? Malaman ngam awan pay laang. Unay matan dayjay atao. Di kay kadi madanagan, gapo iti kanayon nga iroruar ni Monray. Ang mga nupikutan damat Ay kan awan bibiyang ko nga uray pikutan ti sangapulo a babae. Sanak nga apektado iti dayta. Mabalin ka di Angeli. Aburido ak ita. Saan ko maatila inay nayon mo aparikot. Kan apay ay apagparikot amday ti amon Ray. Bayam nga aramidan na ti kayat na. Basta di naliplipatan ti obligasyon na dito mansyon. Apay, kaya't yung arod no pikutan ti anak ni Tata Malyong? Ay kat no mga asawa na makaamumatan Adalakit di pangibalay na iti asawa na. Sige! Awan problema iti dayta. Kayat ko kit di ano mga asawan. Tayawidan ti agbalin nga asawa na. Anya? Monray, ada ka mat dito'y papag. Rabiin, sumrat kan di takal kalapaw ni Lolo Jose. Sa anak pa ya makaturog, anaya? At pugaw ka man kit dito'y abay ko, anaya? Taagsarsarita ta. Sige. Anaya? Monray. Kaano akasyan nak, anaya? Kaano nga aklunan nak? Anaya? Nagulimak mat ni anaya? Apay nga ta basta ibagak ti ayat ko. Kat agulimak. Anya nga tatipod no arik na nakanyak. Monray, saan ka di pa makatulog? Saan pa'y? Yun ak nga rodan ti agid dawan. Sumarunukan tan, okay? Sige lang, anaya. Sige nga Rod, di ka una agpuypuyat ha. Wan, anaya.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay nga'y akas dyan ni Anaya. Saan naksamat akayat? Apay nga'y adinak matla aklonanan. Di namot sinong batan di sa ludsud ko. Anya nga tati aramida kaya, tapno aklonan na kon. Ay, wano. At dangatan sa bali nga'y ayatan na. Diyak kaya ta panunutan day ta. Kas iti kanayon nga ibagbagan ni Tata Mal yung kanyak. I must think positive always. Well, patyak nga aklunan naktumatlaan ni Anaya. Amok ngay ayatan nakmat ni Anaya. Amok asyak ti ideal man na. Iso apatyak. Asyak tulaang ti pakiayan-ayatan na. Kasano nga tati aramidag. Tapno mapansinak ni Anaya. Tapno ikan namat iti importansya ti datdaton kong ayat kan ko ana. Masapo lamang panunod akiti wagas. Tapno pansinan nak ni Anaya. Kaslano pansin naminan. Tadi namat sungsungbatan dagiti ipagpagakan kuhanan o daduma. Isu panunutak man kit di anaimbag. No anya ti aramida. Lolo Jose, nailing takon ti kamuti apamigatan tayo. Ken nakakirugak maten iti bagas akape tayo. Giyaman na balasan ko. Ay kat dyan nubyom ngay, ayabamon ah. Inayabak itayan, Lolo Jose. Kay tayandan ngay, ang mga nudi na kananggag. Inkayaban, tagsasango tayo amangan iti kamote. Kan umigup iti kiniruga baga sa kapay. Monrey, umay kan tamamigat tayon. Bumaawan kita raon. Monrey, okay ka kadilaan? Sa anak nga okay, Anaya? Ha? Apa yan, Monrey? Anya ti palikot. Maditirik na. Ha? Adda ka di tinasakit kan ka, Monrey? Nasakit ti ulong mo na niya. Basta, maditirik na. Umay kang harudan, tamangan tayon. Sa anak ama bisin? Anya, kumapsot ka di ka mangan. Uray kumapsot akon. Tawan matlaang ti mga ayat kanya. Ha? Monrey, saan man akas tati ibagbagam? Kawan ti mga ipatpatag kanyak. Naitao ak siguro akastoy. Kanayon amarijet. Awan mga ayat kanyak. Aktal na ka man. Saan man atila ibagbagam, Monrey? Apay, di mo marik na ti pamatigmikan ka? Ado kami agagayin mo ang mga ipatpatagkan ka. Amunday ka. Yan. Ay, nawaw. Naturog ka? Saan pa'y? Apay ka day, Malyong. Ay, nawaw. Malaglagip ko dagiti dua. Asino da, Malyong? Damon reken Anaya ay, nawaw. Saan da pa'y ngamin anak kaawin? Nagtiks itay ti anak ko. Kahit anda da pa'y lakano iti lugar anak pasyaran da ay, nawaw. Agad, kumusta da kanon ngay? Nasaya at kanaw ti kasasaad da. Ay, nawaw. Hina? Ay, hina! Oh,
Maim-imagine ko, Panyang. Inaklon na nga tan ni Monre. Ay, nawaw. Ay, amang ano inaklonan. Iso asan dan ama kapagsina. Ay, nawaw. Amang ano. No imto nagawid daket. Kasaran ti pasabad ang ibaga. Ay, nawaw. Ay, isa bagay. Adamat tan iti husto nga edad ni anayang anak ka. No siya klamay sa malyong. Nasa isaya at ano ipapasdapay nga umuna ti kinabalasan ken kinabaruda. Narigat mo't ano agkasardan adagos. Pagamamuan da iti ugali ti tunggal maysa. Kan no isuda talaga ti agkagasat. Ay, nawaw. Agin nadaldan to na iti ugali into nagasawa dan. Tasa mo mo't lamaadal ti ugali ti maysa a tao. No kambalay mon da ito'y saan ay Panyang. Wen, nga maawan kas ti agsigurado. Narigat, agdardarasudos. Nang runad o maipapan itipan na ki asawa. Ta saan abareng-bareng dayta. Panyang. Mala, maturog taki din. Rabiin. Panyang, good night. Maturog tan. Na, Panyang. Panyang. Na. Ay, nawaw. Ay, apay mo takas tuwi na kaya Panyang. Jak mo't maawatan ti jar na no dadto ma. Shh. Panyang. Shh. Na. Naturog ay. Kas lagi din di na kayat nga gasawan to damon rekan anaya. Kas lasaan asuportado kanya kay nawaw. Pay akman langay. Napanog siguro. Iso ama di timod na. Abay ta. Insoro kong taramidam ulit ay. Amom ton no maminsan. Wen kanakan. Biri isimot gayam ti mangipagangaw kadag ito'y apulpulong. Sorotom amin ti proseso nga insorokan ka ulit ay, ha? Wen kanakan. Kahit kasanaw dagiti naburas ko abo nga tinatag. Ingkanto nila ko. Takukwam ti mapaglakwam ulit ay. Ha? Ay, sige. Urayin nak ngarudan, kanakan. Tatulungan nak nga agawit kadagiti natag nga isalog ka. Ay na ulitag, agdardarasak. Si kantulatan. Ano sa mo nasublian dagiti saan mo amay man? Sapay nagagkayaw. Uray ko manupatad ti dalan. Saan tapasang at may umay ka dito? Talaga kasta. Aganos ka ulitag. Sana balit ako kwam mati mapaglakwam. Ay, anya pa'y ngay. Wunid Ay, numabalin ko mga ipatulid ko aking gay ti baba. Inaramid ka. Madadahil man. Ay sos, tila bagbagam. Sige, patuloyo kon, ulitan. Ay, kalakan. Kaano nga ilakok to ipagango ta agrintay. Ay, di mo pakibiyangan day ta ulitan. Siyak ti mangilako kada kita. Dagiti lang natin ti pakibiyangan. Nawatam? Ay, huwag kanakan. Apay, nangina na kita. Saan matunay? Ngam, at dati suki ka pang ilakwak kada kita. Ato ti order na kanya. Kastaya. Sige nga raw. Makaamu ka, kanakan. Ala, patuloyo kon, ulitan. Nagapgapuham, jay agpayso kumalaang ti ibagam, Roko. Anya ka kadariel. Edi sanberting sa dinapay ko ma. Pangaasim, Roko. Jay agpayso kumalaang ti ibagam. Jak kayat apaglibakan nak. Agpayso mo ti ibagbaga. Apay ay akasta ka itan. Saan ka matasigod akasta? Kasla pagatapan nakpayan iti daka sa Ariel. Awan ti madingar aramitak. No ata pa maluklukon ka, nagbidot ka. Kasano? Manon nga aldaw akasta ka. Iti kalabas, pasaray parbangon asumangpet ka. Kano adalakad mo, di nakpayan ikuyog.
Imbagak mo't ano kayat mo, sumurot ka iti papan ko iti San Berting. Saan aya? Idinaeng nga imbagam. Ngam ka nagiti kalabas. Nagsasaruno nga aldaw. Kaslawan ti pakibiyangam kanyak. Unay ka na, Ariel. Pasensyaan na kun. Labisi ti panunot ko iti kalabas. Anya na unay ti pakakumikumam aya. No dagiti negosyo ta. Adamat talkanta ka dagijay. Jay lamang sarungkar ti aramidan ta. Alatag palisat, tarong medlan. Kas ita. Kasangsangpat mo pa'y laeng. Ngumrumar ka manan. Papanamanan aya. Sumurot ka, tapno mamo. Ala, agabuat ka materiala. Tay kuyog ka, iti papanak. Sa dino, Rocco. Apay ajak makontak day ang Monray aya. Ha, ayan nga tanday at tao. Idayal ko manan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Awan at talaga. Ha, umadanin ti aldaw nga ipapan mo ijang balay da Diana. Ngam di mo't la sumangputan day ang Monray. Tata Malyong! Nana Panyang! Ayan nyo! Dag dito, Mamanjilay. Ay, nawaw. Nakontak mo ni Monray? Ayan na kanon, kan kanong agawin. Jack amo, Mamanjilay. Ngam, awan ka no tirumbang nga pagdanagan tayaw. Tanatalgad a lugar jayan da. Agin enjoy da ita yan da ita. Makapasurun at talaga da at tao. Ay, ngusyak ti masurun. Jakon palubusan aron war dito balay. Mamanjilay. Kat ninanapan niyan, sa dino ti ayan na. Apaya kasla awan manan dito'y mansyon? Ay, nawaw. Akwa, napan nakitsinda, Mamanjilay. May nga aldaw ang makitsyenda? Nagbayagan? Ay, na-traffic man yatan, Mamanjilay. Ay, nawaw. Awan unay ti traffic ita. Saan na pagpambar ti traffic? Ha! Adakit di man ng laok na bulakbol Bakutan mo't day jay bulakbol? Saan mo't lalugan ti pakatrapikan nakit no bilang Mamanjilay. Ay, nawaw. Ha? Tano daduma, pati pagbayadan iti grocery, traffic, no may sawin no dudduati kahira. Ken uri ti pagkatangan iti olive oil ngay pagpagatang ni mamam, traffic no daduma, Mamanjilay. Pila kunak kuma, Mamanjilay. Agkakanak man ang tibagbagam. Dita ka man laangan. Labig. Ay, nawaway. Labig ko na. Ay, nawaw. Di matlangaran makasungbat. Angam, nagpaysumat timbaga kay saan lalugan ti matraffic no daduma. Angam ako, Kanyat orasan nagpaysaw. Di matla sumangpatan ni Panyang. Ay, nawaw. Di pakada na itay. Mapan makitsinda. Agdala pa panan na biay. Ngam awan mo tayo na nawaw. Luk-luk ko nagsamad na yapan niyang. Kunana single. Ngam saan matgayan. Ululbutan na nga tanipan niyang. Kasino matoy imayantaro ko? Anyat aramidan ta ditoy. Ano apay ko, ma? Dagsukal ta, Ariel. Anya? No kasta. Dito iti kanayon apapapanam tunggal rumwar ka ija mansyon. Wen, isosar da nga mo tagat atap iti dagas kaniya. Amok mat ka, Ariel. Atapom nga da babae. Awan tisem ko kadagita abanan. Sekalang ti Reyna dito'y puso, Ariela. Pagkwartahan ti pagkakumikumak kita. So please, sarapin hamon tagat atap, okay? Pasensya ka, Rocco. Hanggang sapay kumata maawatan nak. Pasat lang tinalaos, panagayat ko kan ti panagimimon ko. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka, Rocco. Wen, bawat. Isungorg na yung kuyog ka dito eh. Tapno mapanagnaga ka kasaan kalipliputan. Diyak ko makayat niya bagakin ka ti may papani di pa nagsugsugal ko. Tama nga nolapdan na. Ngem. Kay maak na ito, Ariel.
Napadas kun, ket namin adon anang habakak. Apay ko maalapdan ka. Suportaran ka pa'y kit di Nang runa kat nakunam akaimaam ti sugal. Hakan sa anak met anarigat akasarsarita. Agasawa ta. Iso nga agsinuportata iti amin abanag rock. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ibalas kung ito'y sinakdok adanom dito'y karamba. Bonray, gusto daytan. Nabanog ka nga agsaksak doon. Sa nabali ang mabanogak? Basta saan ka ang mabanog, anaya? Anya? Saan pa'y anapon no to'y karamba? Masapol apunwag tayo to'y. Isong agsubliak pa ija ubbog, anaya? Inton bigat manen, Monray. Nabanog ka. Saan? Kabailak, anaya? Kat kalpasan ti panagsakdok. Inakag kayo iti pagsungrod. Kat kalpasan na. Inak to ag natin iti sidaan tayo. Kat siyak to ti mangiluto. Nalabas daytan, Monray. Saan ang mabalin at trabaho am amin? Agtinulong ta Saan? Diyak kayat nga agtrabaho ka, anaya. Di kayat ko, agsenyorita ka. Di kayat ko, saan ka ang mabanog? Kadwaam laang ni Lolo Jose. Tapno adda kasarsarita na. Basta, tulungan ka. Gumura ak no tumulong ka kanyak. Ha? Kayat ka pagserbihan, anaya. No mabalin? Saan ko asayangan ti oras kan kanito ta adwa? Iso akayat ka pagserbihan, anaya. Ngamin, I love you talaga. Monray. Sapay ko mata saan ka amauma amang dengdengag iti kasto niya ipagpaga. Ngam na bilang maumakan, ipariknak tulaan ti panagayat ko. Babaen iti aramid. Tinapatag, maipanaknak ko. No kasano ti kinadalos ti panggap ko. Anaya, uray kastoya kakit kitaam. Uray kastoy ti kinataok. Napudno akmat nga agayat. May salaang ti ayatag. Kat, ipatag ko iti tong palbiag ko. Kat, si kadayta, anaya. Monray. Ay, sige. Ay, nakmanan agsakdo, anaya. Makita, Mariela. Agsuswerte aga talaga. Nangabak tamanan. Wen nga rod, nagdoble ti kwarta ta. Wen, Ariela. Man ti pan nakaabak ko. At adulat na mo ti gundaway ang mga abak. Isa ka imaak ti kastoy. Napadas ko identi kastoy. Hanggang apagbiit laang. Tanaamuan day di Luisito kat inong tanak. Kayat ko man Ay, mati. saan? Agbuya ka lang. Baya masyak ti makisugan. Na di mo ti diskarte, Ariela. Dito ka lang ang abay ko. Tapno, adda pampaswerte, Ariela. Ay na, makabanog ka talaga sa pagkat. Nasakit siya bagak. Sana balay, takwarta magtisukat na. Agkasimot tayo tangay. Ginulpit kami na pinunag na gitilakok anatag. Ay, paglaki din tapasalaw. Si makikmutin ti abaga. O nayag ti kaston. Pinakilakon na gito'y natag. Tasaak tumapan ang pamasahay. Agrelaksak mo ta. Kakaiso na ako kwak ti mapaglakwak ka na gitinatag nga inapit ka. Nanabak mo ta.
bayad tila kum alubyas kan pipino, ama. Ha? Ay, di nakman pagkabawin mo si kaabakat. Kat no si kakumati awagak iti ina. Ay, katlaklakay kabat ngam siyak. Old man ka lang arudan. Ay, aktal na ka man. Sika, ti old woman. Nalawatam kit din to'y bayad tinatong alakom. Nay, apay aday talaan. Nagbasitin, nay. Katalaga mo't aday talaang di bayad na, loko. Apay di mo ambaw abagsak presyo tilakom anatang ama. Anya? Nawatam mo, maktanga na ko namang yaw-awat kan ka. Ano pa ti customer ka? Ngay, idisok dito yan. Igagdamag, itidaduma ak komersyante tinatagtap na mamati ka. Hamangan pa ikit ninugatangan dala iti piso ti may sa kilo dagita lakom. Tanaglalaan mo't dagita pipinom. Tas lakalaad mo mo't laan nga aglaklakaw. Ay, nagloko na itabakatan. Barat lang arudan. Nauyaw pa. Ay, puno nga ta. Di ko na naabagsak presyo ita. Dagiti lakok anatag. Kasano nga makarilaksak no kastoy kabasit ti kwarta. Ay, awanag no kasaw. Nakaluto ako, nanaya. Intimplaan ka matin iti kinirog abagas akapem. Nakasursurukan nga agluto iti dalikan amon, Ray. Uwan, nanaya. Intimplaak matin ni Lolo Jose ti kapena. Trabahok dagita mon, Ray. Palubusan na kumaamang aramid ka dagita, anaya. Takayat ka pagserbyan. Ala, apay ko maapagserbyan nak. Kat saan nakmat nga amo? Si katibos ko iti amin abanag kan gundaway, anaya. Mon, Ray. Amin nga ibagam. Nakasagana ak nga agtungpal. Tapno maipanagnak ko ti kinapudno ti panagayat ko kan ka. Pakaragsakak daytoy. Iso abaybay anak, anaya. Ha? Sige, mangantayon. Ayabakon ni Lolo Jose. Bilibak makiti kinagagat day ta abaro ah. Nagsak daw. Pinuno na ti karamba. Kalpasan na. Napanangayaw. Hindi kwa na. Napanag na tang itilinuto na asidan me. Sa ita. Napangayam naglabay jay ubog. Hinlabaan na tinubya na. Nagkagat ah. Dayjay. Nagisam-sampay ka nagitilinabaag na. Di na kaya't ngagtrabaho tinubya na. Ay, ayabakman, takaistoryak day tabaro. Ay, psst! Psst! Noon alpas ka, nagisalapayan. Umasidag ka, tagistoryata barok. Hala, umay ka. Lukas ta, ar-ar mampailaan, tibalasang akadwam, barok. Uwan, Lolo Jose, aya. Sorry, kunak no agnobyo kayaw na. Saan pa'y madlagayam? Saan pa'y, Lolo Jose? Saan akmatkid di nga aganak? No kaano nga aklunan nak? Basta para kanyak. Para midak ti amin nakabailak. Tapno maipanagnak ko ti kinapudnukan ko, ana. Amoyo, Lolo Jose? Kaya't ko man ay aplikar ti wagas yu idi nga agaram. Makapa-challenge ngamin, Lolo Jose. Nagmayat ti wagas yu nga agaram idi. Da kayo ka no ti agtrabaho iti balay ti arman nyo. Saan ka di? Ni Lolo Jose? Ala, nakaturog mo na nakatugaw. Ha? Insanggir na mo tan.
Naguro-urukan? Inturugan na kon ni Lolo Jose. Monre, agriin kan. Anaya? Aglawagan. Sapaan ka ti agrubwan. Ha? Talaga ka di ako manautan dito Anaya? Wan, naimbagan ni Lolo Jose. Kabailan ng tibagina. Mabalintan a panawan. Ay, kasta ka di. Pumanaw kamin. Ngamdinak pa'y inaklon ni Anaya. Kunak no dito yan ti pangaklonan na kanya. O, apayakas lang naliday ka. Ay, kwa, awan Anaya. No kasta? Panawantan ni Lolo Jose. Kapilitan akasta, taagawitan monre. Adapay naskin nga aramidak ijay syudad. Kan amangan nusap sa pulan da kanda mamam. Ay, agbalinak manan analiday Anaya. Agsinatamanan iti pagnaedan. Ha? Maikawak to lakit di manan. Ala, saan abali? Tanagkadwata mo't iti sumagmamano nga aldaw. Ngaman niya. Ay, kurang ti aldaw pa nagbakasyon ta, Anaya. Saan abali? Adan tumanan monre. Rugrugi pa'y laday to Patsik ama pasarunwan tumanan. Ha? Pagpaiso, Anaya? Ala, agrubatan. Taagawitan ijay syudad, monre. Ay, nawaw! At takal mo rin barok! Ay, nakailiw ka! Ala? Nagiroti pa nangarakop mo kanya, Tata Malyong. Ay, nawaw! Kailiw ka nga minan ka... Magagaran ako na makangag iti padamag mo kanyak barok. Ay, nawaw! Alam, mabitlain tayo sa ratigit. Alala, kumay ka barok. Ay na, madamdamatan to niyag sarita. Agpulis ka pa'y, kalpasan na, aginalaga, sa kantumangan. Awan da mamam ita, isu anawaya ka nga istorya, wino ag senyorito dito mansyaw na inawaw. Kasla na, kaslagat bawang ka mon, Ray. Agat bawang? Sa anak mat anangan iti bawang, Tata Malyong. Ay, hindi mo maawatan, timbagat. Agat bawang ko na may kadagiti tattao adandanin agkasar. Ay, nawaw. Anya? Ay, nawaw. Lukasta, tinakapay inaklon ni Anayang anak ko, Monray. Saan pa'y, Tata Malyong? Pinaspasak pa yan tinagaram kan ko, na. Dandani inoras nga imbagak ti panagayat ko. Ngam? Jak mat lamaura yan ti songbat na nga. I love you to. Ay, nawaw. Ay, kunaklano adan nabukilyaw. Nabukil mi nga? Jay. Nabukilyo nga ayan-ayat yu Ay, nawaw. Awan pa'y, Tata Malyo? Ay, Ops. Di kagli dahi mo, Ray. Panunutem, dagiting bagbagakin ka. Ay, nawaw. Uwan, Tata. Jak malipatan dagi jay. Jak tumauma nga aguray. No kaano nga aklunannak ni Anaya. Uwan ata, siyempre. Kalkalpastik sa amin na barok. Ay, nawaw. Oh, kanya tiyan, Ma'am. Amangan no inton makastrict iti trabaho na. Sanan to sang wanti may papankanayat. Anyat insungbat na ngay. Inikan nakakadi itinamnama ay nawaw. Saan mat nga agsasao, Tata? Umis-isem laan? Ay, nawaw. Basta think positive always, barok. Siya konti mangibagbaga. Think positive. Kaya't naka ni Anaya, barok. Mangal-alala ang iti timing dayjay ay nawaw. Ay, sayang. Ay, nawaw.
kunak numang manugang akon. Mayat kit di Kayat ko ti kinatanang di anak mo Malyong. Ha? Ay, anyat kayat mo asawan, panyang ay nawaw. Saan adarasudos di anak mo? Ta syempre, tingitingan na pa'y siguro nga umuna tirik na sakbay amang endag. Panyang ay nawaw. No siyak lamay sa, may mayat mutlaang. No amunda pa'y nga umuna ti ugali ti tunggal may sa kunak manen. No siyak matamay sa ay nawaw. Agpadadamat nga awan ti makunak kadakwada ay nawaw. Nasingpet da adwa panyang. Kan may sa, ubing da pa'y mat. No ngay kayat tumot ni Monre nga ituloy ti panagadal na. Ha? Ay. Kan nakaadal di anak mo. Idinto ta ni Monre kat saan. Saan to nga ta makasarak iti pada na professional, Malyong? Ha? Ay nawaw. Jak ibagbaga nga awan pa nagtalag ko iti anak mo Saan ka masaksakitan? Ay masaulaang mat Malyong. Amumat nagsardang ni Monre iti panagadal na. Saan aya? Uwan. Ay nawaw. Saan tumat siguro amaramid ti anak ko dayta? Amok ti ugali di anak ko, panyang. Saan abas tamang pasakit dayay? Nang runa, no kaskin ni Monre anasingpat. Kan may saan matla akayat ang pagtuluyan ni Madam Ariela nga agadal ni Monre? Isungarod tinang pasardang idi. Katnungay bilang addan tumayat amang paadal ken ni Monre, Malyong. Ha? Asino ngay kumapanyang ay nawaw? Di talaan mo Mabalintamot atulungan no kayat ta. Data ti mangkuyog ken kwan Adumot di ta ti scholarship mabalin na nga aplayan no bilang laeng. Ha? Ay nawaw. Tangay awan mo ti pakibiyangan da Madam Ariela keng kwana. Di datan ti mangtulong. Ay nawaw. Ay kat mabalin na taapan yang. Damot ki di puntong iti na ibagam. Magagat pa'y nga ta ni Monre nga giskwela. Amangan do mga asawan ti kayat na ay nawaw. Ay wanta Total, saan pa'y matla nga inaklong di anak mo ako nam? Ay nawaw. Ay sabagay, di adal mo itong di anak ko. No bilang agasawa danton. Ninto anayan ati manggad para kadakwada. Ay nawaw. Para balay tulangan ni Monre ay nawaw. Ang kasanon ngay. No saan nga isuda tagkagasat, Malyong. Ha? Ay, Ala, maturog taki din tarabiin. Ha? Makaturturog akon. Ituloy tanton tagsarita no bigat. Good night, Malyong. Mala. Good night to, panyang. My best friend. Ay, nawaway. Parpangon mo't kaya man. Ay, nawaw. Good morning, Malyong. Ay, nawaw. Nagsapa ka na nakariing. Wen, ngam nasapa pa'y. Madamdamaak pa'y abumangon. Ay, uwan. Madamdamatan na mapanagluto pa niyang. Ay, nawaw. Ay na. Naglamin dito'y datar pa niyang. No kunak tumo ngamin kan kang agsinukat ta. Sika dito'y kama, tasyakmat di ta datar. Ay, saan? Ay, panyang. Carry lang na ita. Ay, nawaw. Ay, uwan. Ituloy tatay saritaan tayo di rabi. Anya itayan, tayo nagpatinggaan ta panyang. Tay ibagbagam No agkagasat to da Monre kan ta anak mo. Saan ta maibaga ti masakbayan, Malyong? Kasanon no saan gayam ani anaya ti makagasat ni Monre. Kat makatumpong iti saan akas iti anak mo ti kasingput na. Kat pilitan nantong agtrabaho ni Monre. Ay nawaw, ni anaya ti maasawa ni Monre panyang. Ay nawaw. Ay. Ini problem, panyang. Kabaulan nga ta ni Monre ti agpamilya, Malyong. Ay, nawaw. Apay aya akasta ka. Kaslawan bilib mo kini Monre. Nanakam day jay. Responsable. Nadayaw.
Nagaga, nga ore adaluplupoy ti baginan no taduma. Nalaing panyagkanta ay nawaw. Amin na nakinasingpet at dakin kuwada ay nawaw. Guwapo pa. Malyong. Panyang. Kayat ko launay ni Monrey para kini anaya. Tamaw, adin to agladingit ti anak kao. Di nanto isukat. Di nanto alilawan. Di nanto pagsangitay na inawaw. Kat ni Anaya. Kastanto nga tamat kan ni Monrey. Malyong. Kikuwing, panyang, ay nawaw. Kat no like father like daughter ay nawaw. Imamaday jay anapod no agayat. Stick to one only ay nawaw. Hamdala, umuna ako ni Jay Kusina. Sumaruno kanton. Ha? Malyong. Panyang! Ay nawaw, panyang! Apayakas jay da panyang. Maikadwa day to yan anadlaw ko kinkwana ay nawaw. Kasla di na kaya't ang mga asawa ni Monray. Kasla awan bilib na may itaw aware ka. Kasla pagdwadwaan na ni Anaya. Katsak lang aro din ti may ibagbagaan na singpat yan ka. Ay nawaw. Kanayon na nga ibaga abisprin na. Ngam, kasla kon kontraen nakmat no maipapanayin kada Monrey ken Anaya ay nawaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rocco, sweetie pie. Adaman la damagagkan ka? Ano day ta, Ariela? Kwa. Adala nga min, nadlaw ko kan ka. Nadlaw nga niya. Malagip ko lang amin ti kalabas. Nakasingsingpot ka kanyak. Nakalala ilo ka kanyak. Kasla prinsesa ti pangibilbilangam kanyak. Pagserserbian nak. Nulabsen ti agsarita, dandaniyawat mo amin akasakulak. Basta. Ado, dagiti ililiwak kan ka. Ado ngamin tinagbaliw kan ka. Ariela, anya ka kadi. Among mo tama kumay kumakita. Sabali idi, sabali itan. Idi dayta, tawan pa'y unay ti pakakumikumang. Maawatan nak kuma. Malagip ko lang amin, Rocco. Kanayon mo pa'y idi abaliksen, anapintasak. Sakbay amaturog ta, kasta ti ibagam kanya. Kano makariing ta, kasta matlaang ti ibagbagam. Angam ita, jakmat mangagdagitan abalikas kan karoko. Iso akas lakayat kon ti agpasugnod. Unay kan ay. Nagrabaw arason dagita ang pagpaspasugnuta. Kasla ka lang ubing, Ariela. Sweetie pie. Nasakit ti ulo. Iso ang maturog takit. Namasapa ak perong war na pila. Naglaka ka pa yan nga agpungpungtot, sweetie pie. Apay nga'y akas takamutan. Maum-umakan samutan kanyak. May kamanlaan ang taarakupan ka. Maturog ta na, Ariela. Good night. Good night to sweetie pie. Sweet dreams.
Okay, for that song, friends, I'd like to say thank you once again for being with me. And hope to see you again next time naman. Thank you. Inakpay uminom iti lukewarm water. Kaslasab sa bali man ang timariknak iti karabukog ko. Kan? Apay kasla naglakaak mo na mabanog nga kanta. Apay nga yakas to'y. Kan? At dapay laang tibasit abukol anaarikap ko. Anya nga taday ito'y aya. Masapul mat ngamin nga agtrabaho ak. Tapno makawano nga kiti kwartak. Tanwak lunan nakto ni Anaya. Kat kayat nan nga agkalay sa kami. Addan to kwarta nga aramatek. Tinasayaat. Uminuma kiti ado-adanom. Jakon ibagbaga da ito'y amarikriknak. Tamabuto nga kiti imbaga ni mama kanyak. Amangan no sugatan dati tangat ko. Jak lakit di kayat. Iso nga ilimod kong daytoy. Hello? Diana, friend? Anyang na Angeli. Kumusta? Adan ni Monterey? Wan, adan. Ay napasensyakan ha. Saan kami ang nakadaray itipaskan nga yaw awis mo? Okay na, sa balin tulatan ka na tayo atalo. Ha? Pabalin kayo man siguro nitong bigan. Umay kayo dito balay. Wan. Adan ni Monray. Si Mang Patan. Umay kami to. Okay na ron. Sa anak mo siguro na mapaay. Okay. Bye. Bye, Diana. Pananta ka di manan, Manang Angeli. Adadarayan tapaskan. Sa dino, Manang. Iti balay ti kayem ko. Ha? Ni ka di manan Diana? Diyak kaya ti sumurot, Manang? Saan ani Diana? Sa bali agayem ko ti bagbagak. Sino agayem mo, Manang? Basta, gayem ko. Ni Mary Rose. Sino Mary Rose? Mabalin ka di Monray, di kan damag-adamag. Basta agrubwat kan tapno saan ta maladaw. Sa anak ko man asumurot, Manang? Monray, may isa. Saan man anatang kanta ulo mo na? Kaya't mun sa man ti makaraman. Nabayagan adi ka nakaraman kanyak kat. Aggagatulan ti dakulap ko amang disukan ka. Saan mat ngamin na masapula kabilan nak, Manang? Uray ungtan na kon. Basta saan nakakabilan. Tanasakit mat kat ti makabkabil. Ay, nagadulakit ti nga mo man aya. Agrobot kakit din. Darasam! Agyaman ang tanda kayon. Oh, come on. Sumura kayon, Angeli. Monray. Thanks, friend. Ala, umay kan Monray? Ha? Oh, Monray. Di kang babain, ha? Ipapabalay mo. Awan tarumbang akabain mo dito, eh. Taagmay-may saak dito balay. O, ala, umay kayon. Okay. Agi na kayo palaang. Tay sa ganak dagiti taraon apag sasangwan tayo. Sige laang, friend. Hoy, apay anak kami suot ka. Kunam asaan adito'y balay da Diana ti papananta? Kunam, sa bali agayem mo. Ngam apay ngay adito'y ti imayanta. Ululbudan na ka talaga, Manang Angeli? Ay, agtal na ka man. Oh, kita to'y balay ni Diana. Nagdakkel saan ka di? Nagpintas. No agasawa kayon ton, balay mo matanday to'y. Diyak kayat, Manang? Ay, apay adi mo kayat? Di ka katagyaman taagdabak ng amangayat kan ka? Di ka man agpili-pili si Kamonre? Basta, diyak kayat. Kayat mo.
Limbal lalakyan ka pakipot. Ibagada bakla ka, no kasta ka. Manang Angeli? Pagsaya atam ti pampanunutek. Para kan ka daytoy. Mabaakan kan. Iso ang mga sawa kan, Monray. Kastagayam tinapasamak kada kayo iti panagbakasyon yaw. Ay nawaw. Ay na, dandani kayo matgayam na isagmak anak kaw. Ha! Awanan bain dagaya lalaki no asino daman ay nawaw. Ha! Agyaman dat awana. Tano adak ay nawaw. Rinumag ko ti banga-banga da. Ala, palabsin tayon DJ tatang. Kinapatag, awan dakas anapasamak kada kami kini Monray. Uwin ang may nawaw. Kasanaw no saan kayo anak kataray ay nawaw. Ay, agsangsangit ak kumaitan anak kaw. Awanan bain na talaga no asino man dagijay. Ay nawaw. Tatang, di yun sasawan iti sa bali Ha? Tamangan numaamuan ti ina ni Monray. It-ad-adan ang makapungtol. Ay, nawaw. Uway na nako. Hindi ka madanagan. Para kada tayo laing day tayo. Ay, naimbag laki din. Tasaan kayo anay sagma. Sigurado ka, ha? Uwan ko naklangarudan. Itad kun ti amin akarbangan kan kadayana. Makaamukan ka ni Monray. O sige nga, Rod. Agyaman na ka. O sige, patuluyak nga rudan. Okay. Ngam ne, saan kan ama itulungan? Okay lang. Agtaksi ako nga gawin. Mabit lang, ha? Adto'y kipagtaksim, Angeli. Ha? Nagdakalan tayo pagtaksik, Diana? Wan, 1,000 lang dayta. O alan, agin diti ka pa'y laang? Masyanak namin kan ka? Tako na madi nakaik-ikan ti inam iti kwarta. Ay, wan nga ro, Diana. Ada ngamin sa bali amang kontrol iti kwarta ni Mami. Iso ang masuruna. Ala, sana bali? Tano agi pagtanton. Syakto, timang tulong kan ka. Agyaman na. O sige nga ron. Sikan ti makaamo ka ni Monray, ha? Patuluya kon. Naimbag nga oras yaw, Madam Ariela. Kumusta ti kapagayan, Marino? Mayat, Madam. Panagtutudo manay. Panagraraep, Madam. Katikis-kisan. Kumit kita matlaag. Wan, Madam. Tagmay-may sa dayja akiskisan dito'y barangay San Pablay. Dito'y amin di pagpakiskisan da iti iray. Masapul asaan ang mabakante ti kataltalunan, Marino. Numalpas ti first crop, agpa second crop kan adagos. Naawatam. Wen, Madam. Kat, kumusta ka mat? Kabaalam pa'y dagtrabaho? Ibagam no dimon kabaalan, tasukatan kan. Mangalak iti ubing akatala. Ay saan kabalak pa'y Madam. Napigsak pa nga garadaw. Nasaya at nga rod no kasta. Tadyak kayat ti agpatay-patay nga agtrabaho, Marino. Napanan ni Manang Angeli? Kwa. Adala na pa na ginatang biit, Monray? Itay sapay matarimwar? Wan nga, Rod. Ang urayan talaktan. Agawid aksan, Diana? Madamdama pa'y Sigakit di mat. Amom? Agmay-may sa kita diti balay, Monray. Wan? Amok dayta? Taimbagam itayan dayta, Diana? Awan pa'y nobyok, Monray. I'm still single and available. Wan amok dayta. Taimbaga idi ni Manang Angeli. Kad, kastamat kan ka, saan ka di? Single ka mat. Awan pa'y kaayan-ayat mo, akas kanyag. Wan, Diana? Apay, Monray?
Saan ka kadi ang maboring nga awan girlfriend mo? Ha? Monray? Ha? Monray? Inigamaman ti imak, Diana? Si kakit di mat. Para imalaang? Kasla ipaidam mo pa eh. Kastoy ti usar da iti adakulap. Ha? Iyap apros mo matan ti dakulap ko iti pingping mo. Awan matdakas na Madi Saan, Diana? Oh, apay. Aprosam ka dila ang tirupak, Monray. Saan Diana? Mga nuibaga mabasbastusan ka? Sa anak matabastos? Anyamat tanda ito lalaki. Manhid. Makapasuruan. Ti babae. Respetuan, Diana. Ti babae. Sige. Wanan, Monray. Wanan. Orayan nak dito'y, ha? Adda alaak. Ha? Anya ti alaam? Basta. Orayan nak dito'y. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, adoy. I-shot mo, Monray. Ha? Kwa? Apay, di mo ka di pa'y napadasan tinaginom iti arak? Kwa? Napadasak idin? Ngam, basit laang? Ngam? Diyak kayatin nga ulitin day jay, Diana? Diyakon kayat ti tumimtim iti arak? Mayat ti arak, nasagga basit laang, Monray. Diana? Alan, basit laang. Oh, atoy. Alan. Sige. Ngam, basit laang Diyak kayat ti uminom iti ado. Wan. Oh, atoy. Nagpahit? Kasta laang, iti damo. Ngam, iti maikadwa. Maikatlo kan maikapat atagay mo. Nasam iton, Monray. Nagdaghang Ha? Apay nga inikat mo ti jacket mo ngay. Kat naglamin, Diana. Sabay. Ha? Nakasando ka laan? Dagaan anak ngamin. Nagpudot. Apay, malamin ka? Naglamin to pa ita? Oh, di abayan ka? Tapno saan ka amalamin? Aday ta. Agabay ta nga agsyat, ha? Mamanjilay ay nawaw. Mabalintag damag. Damagam adagusan. Nagado a palabram. Di mo't nagkuyog kayo kinlimon ri arimuaray nawaw. Apay ngay, ngagmay may saka matasimang pat mamanjilay. Ay nawaw. Kat, anya ko ba ti bibiyang mo no saan ko akadwa ni Monray ang nagsubli dito'y mansyon? Tata Malyong? Saan mo't siguro adakis damag mamanjilay ay nawaw. Anya nga rod ti biyang mo, ha? Siyempre, mamanjilay. Aw-awir ko ni Monray ay nawaw. Rumbeng la amamwak. No apay nga awan dito'y mansyon ay nawaw. Apay ayatong galag sa uka. Aw-awir ti ibagbagam. Apay, ubing ni Monray, tapno aw-awir ang paylaang. Ay nawaw. Siyakmat nga ron Ay, tinagbaling Huston! nga jay. Makarengreng da kitang ibagbagam. Maumaak ngagdengdengeg. Ayan nga ron ni Monray, mamanjilay ay nawaw. Adda iti balay ti gayem ko. Oh, anya ita. Ada reklamo? Ha? Ay nawaw. Anya kukuin na ijay nga ay mamanjilay. Anya pa'y ko ma.
Di na pan nagaram. Anya? Oh, daytoy pa'y, Monray. Itagay mo pa'y. Nandiakon? Lasan. Maudin atagay daytoy, Monray. Sige. Basta, maudin ah. Oh, saan ka di ang naglamuyot? Ti panagayos ti arak iti karabukob mo, Monray? Monray! Di kag dumog ah? Di kag kidam? Monray! Ay! Agriin ka, Monray! Anyamutan? Nakaturog ka dagosan. Hoy! Monray! Agriin ka! At ita, napalkot ko niti hustok dagiti maaramid agrintay. Pinagangok ang naimbag. Takasta, tibilin ni Roko akanaka. Masapol ka no ang mapalkot iti husto na kita. Tapno saan asungaw. Mapukaw ka no ti banglo na ka. Nukwa. Ay, mapanugak ah. Magsakit man ti sikit ko. Ay, nagrigat kiti biyag ko nito yan. Agmay-maysak lang arunan. Nagrigat pa iti trabaho. Ha? Nay, nero ka. Hello, kanaka. Hello, ulit agbalik ko. Nakasagana ka din, nagitila ko dati ta. Ay, way, kanakan. Inkarton ko amin ay. Kalkalpas ko launay, kanakan. Ay, nabanugak nga raw. Tungag ka ulit ay. Anya ti denggag, kanakan. Ataw may mga ala kadagita ala ko. Nila, ay, nagsayatan. Umay dalain dito'y bantay. Saan na dita mismo? DJ Ili. Oo, nayag. Ibagak ti lugar pang ibunagam kadagita ulit ay, ha? Malakalasa po lang dejay. Kaya't mo asawan. Bunagag maninda kito'y nga isalong ide-ilay. Ben, ulit ay. Yan anos ka. Tadakkel ti itad ko atangdan. Ay, kitanya nga. Wala. Tanay. Pasit mo tinaglakwak ay tinatay. Bagsak presyo man. Sana bali ulit ay. Ikan ka ti kwarta. Magyaman ak nga raw. Kahit rugyak ka na yung tagibunag ka na ka. Wen, yaminton rabi iti panang ibulag mo. Anya. Apay ang rabi nga. Kit nagsipngit ti dalan. Ay, marigatan na ka. Saan? Nasalag mo tita. May mayat ti rabi ulit ay. Tapno di mo marik na ti bandog mo. Yan sana nabara. Ay, oo na yan. Sige nga raw, lukas tati ko na. Makamu ka, kanakan. Idayal mo manen, Malyong. Ay, uwan apan yang Ay, nawaw. Ay, sumbata mo namon, Ray. Hello? Ay, panyang. Babae ti si Mumbat. Anya, kasarita mo na. Hello? Ay, nawaw. Hello? Sino ka ni Daytoy? Ay, nawaw. Ni Diana daytoy. Ti girlfriend ni Monray. Sika? Sino ka? Ha? Girlfriend? Ay, siyak ni Maryong. Ti may siya kadagiti babaonan na mga awir kin ni Monray. Ay, kasaritak man ni Monray, mama, nawaw. Nakaturog ti nobyok. Ha? O sige, tamaturog ak nagtan. Bye. Mabiglang! Ay, hilaw! Ma'am, mabiglang! Hilaw! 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 Malyong. Ay, nawaw. Anyat ko nana. Ayan ni Monray. Ni Ma'am Diana de Jay, panyang. Jay-jayim ni Ma'am Angela, ay nawaw.
nakaturog ka numat ni Monray. Ay, nawaw. Ay, nagbaligin sa amat ng daya babae anang pikot kin ni Monray. Ha? Pag ko naamat. Ay, nawaw. Tay bagbaga namat a boyfriend nan ni Monray. Anya? Mami, kaya't nakaama kasarita ni Diana. Anya, ibagana, Angeli. Napatag-abanag, Mami. May papanditi, Anya. Basta rumor kayon dito si Ledyo, ta napatag ti ibagana kada kayo. Nasaysaya at no iso amis mo ti mangibaga kada kayo. Sapay kaririing ko. Mabiit laang nga rod, taagritatsa. Anya nga rod ti sumaruno a planom ita, anaya. Ay, nawaw. Agsapulak iti trabaho, tatang. Ay, nawaw. Aging ga ita. Kasla sa anak pala amamatay, itinagting mo ita, anaya. Ay, nawaw. Tatang. Okay. Nagaplayam ngay anak ka, ay, nawaw. Di ka pala agpilpili iti trabaho, manak ka. Tagdadamo ka pa'y may. Pangrugrog yam, Pangal-alam iti experience mo. Basta mayan natop laki di ti kurso nga inadal mo anak ka, ay, nawaw. Wen tatang, talaga akas ti plano. Pangalaak iti experience ko. Mala. Kita nga ron atay kumpanya ama ipakat mo ti inadal mo anak ka, ay, nawaw. Wen tatang, kaaduan matkit di akumpanya, kat adalat ta accountant na. Malanga raw na ka, ay, nawaw. Good luck kin ka. Anya jay ibagbaga ni Diana kanyak, Monray. Pudno ka di nga adan napasamak itinagbaetan nyo. Ha? Anya ana pasamak, mama? Di ka man agin didiam mo, Monray. Anya da ito'y nga inararamid mo. Awan mo ti madi nga inaramid ko, mama? Adda! Ginondawayam kano ni Diana idinaginom kayo iti arak. Ala! Awan mo ti madi nga inaramid ko, mama? Adda nga rod! Uray la nakasangit ang nagistorya kanya. Mama? Takdaram ti inaramid mo kan ni Diana, Monray. Agkasar kayo. Ala, awan mo ti inaramid ko, mama. Patyan na kumamat, mama. Di ka mangibabain. Noan niya ti inaramid mo. Masapol at takdaram. Anya? Pudno ka diti ibagbaga ni Mama, Monray. Saan na pudno? Nanapanyang? Ay, nawaw. Di kag babain, Monray, barok. Wen? No adang agpaiso tinapasamak itinagbaitan nyo kin ni Ma'am Diana. Ibagam tagpaiso. Di kag babain, barok. No siyak amay sa. Maawatak. Saan ka akagura? Basta ibagam tagpaiso, barok. Ay, nawaw. Awan, Tata Malyong. Sigurado ka? Ay, amangan numabain ka la ang mga klon itagpaiso, ay, nawaw. Adawin now. Awan, barok. Awan na talaga, Tata Malyong. Malyong, apay aya akasta ka. Awan ka din ti panamatim ka ni Monray. Ay, Ibagbaga na lang aruden nga awan. Ngam apay akas lapilitim ang mga klon iti saan namit nga aramed. Ay, nawaw. Isa na kastapan yan. Pagpudpudnot laeng ni Monray, ay, nawaw. Awan na talaga, Tata Malyong. Nakaturog ag tupay. Ala, Monray, no siyak amay sa. Talaga asikat ipatsyek. Taamok asaan ka nga agululbod. Iso akas tati ibagam kan ni Mamam. Uwan ay, nawaw. Di na ka mabalin apilitan no talaga di mo kaya at barok. Ay, pasensya ka, niti panagdamag ka. Tawan na kastay ag sigurado, barok. Wen, ay, nawaw. Dakil, di panagtalikokin ka.
Amok mait, adi mo ay ayatin da dya babae. Saan? Wen tatamalyong. Pulos mat Awan rik na kiti day dya Dayana. Ala, no pilitan da ka amang ikalay sa iti day dya babae. Di kalata umanugot. Takderam ti imbagam ngawan ti napasama kiti nagbaitan niyo. Uwain munray ay nawaw. Kasta tiramidam. Adda kami laeng dito'y kinipan niyang amang suportakin ka. Hi, Monray. Kumusta kan? Oh, apay akas lasaan ka naragsak ka nakakita kanyak. Di na ka di pastra kan? Apay ngay akasta ka Diana? Ha? Oh, apay. Ada ka di basol ko kan ka, Monray? Basol mo, ti panagulbud mo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.